Ivbi ẹvbo mwẹ la o, ivbi Ẹdo mwẹ la o, wa rhie obọ yọ mwẹ iyeke ne I ghẹ dee, erhẹn mwẹ iyeke ẹ ghi ga ka o, ẹvbo mwẹ ye ọyọ. Wa bẹghe ne ẹghẹ kha ivbi Ẹdo mwẹ ni mose. Ma vbe mwẹ ẹta ne ima khian guan kan vbe ẹre na ne ọ do de kan mwẹ igho abọ ne ogieva. Vbe uzọla ne ọ gberra, ma vbe ọlọta usun emwi ne ọ si gbọvo ye ẹmwẹ igho ẹvbo ebo. Ma na do guan kan vbene ẹgbẹe eso rhie khian gbua hẹ. Ima khian dọlegbe vbe guan kan vbe ẹre na na. Emwi ne ọ mobọ si gbọvo ye ẹmwẹ ẹvbo ebo ọre igho, igho ne ọ rrọọ, rhunmwuda igho ọga. Ọ wẹ ọmwa ne ẹ mwẹ igho ẹ i mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta vbe uwu ẹbu. Ẹgbẹe ni bun ne ọ gie emọ a rrie ore ẹvbo ebo. Emọ ni ma he suẹn rhie emwi rhọkpa rre, igbọvo rrọọ nẹ rhunmwuda wẹ a ma sẹ ọmwa ne ọ gbe ẹre ọvo. Emọ ni vbe rre ẹvbo ebo ni bun vbọ, emwi ne ọ mobọ wa si dobọ rre vbe ekpa ẹmwẹ ẹvbo ebo na ne ẹ yi igho ni mobọ rre vbene ọ khẹke, ọre wẹ ẹmwẹ iwinna ebe, oya ẹmwẹ ebe, emwa ke do tota do mwamwa ẹmwẹ iwinna ẹmwẹ ebe, ugbẹn eso ukpugie wa gbagberra. Ọ do ye vbe ọmwa ne oghian mu ẹghẹ rria. Ihomwa, igho ẹvbo ebo, vbene I ka tae vbe eta ne ọ gberra, ehẹn rhiẹnrhiẹn ọ mwẹ gban ọre nọ. Wa bi da ehọ. Lahọ ne a rhie ehọ mẹ ta yi rhunmwuda wẹ ne a ta ẹmwẹ ma ne ọ ma mianmian, ọ rhie ọre vbe ukhu. A ma rẹn eke ne eta na na vbe fọn ọmwa ọkpa fua vbe ẹgbẹe, rhunmwuda wẹ emwa ni bun wa ru ẹvbo a wa rre ẹvbo ebo, ufe nẹ, wẹ ma ghi do ghae, ọ do si ọlọghọmwa nọkhua. Sokpan ne ọ ma yo, ọ ma rẹn vbene ọ ye hẹ. Osa ne ọ gie ima hia sẹtin miẹn obọ ya la ẹvbo ebo. Agbọn hia na rrọọ nẹ, a vbe rẹn vbene emwi hia ya winna hẹ vbọ. Vbe ẹgbẹe eso, ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo a mudia khẹ ne ọ do ru emwi hia fẹẹrẹ. A fi iro ne ọ khẹke ne eni wanrẹn te zẹ. A do rhie ovbi amimi ne tuẹn rhunmwuda wẹ irẹn khian miẹn igho lo, a do rhie ẹre yọ ne ọ ghi te emwi ne ọ sẹ, egbe emwi vberriọ, ọ ma de yọ. Ena hia ọ do gha si gbọvo rre rhunmwuda ọmọ ne ọ rre ẹvbo ebo ni ne ọvbokhan kherhe, a do wẹ rẹn gbe ẹho ghi mudia khẹ, ọ ma ghi te ẹmwata nẹ, ọ ma ghi te ẹmwẹ nẹ, a ghi ru ẹe vbene ọ khẹke, ọna ma de yọ hiehie. Rhunmwuda wẹ ọ ye vbe te eni wanrẹn ni rre ẹgbẹe ni, oghian iran ghi mu ẹkpẹn ne egbe iran fua ba ẹmwẹ wẹ igho rrọọ, igho rrọọ o, igho vbe rrọọ o, ye rhie egbe uẹ ye egbe odẹ ẹmwata, rhunmwuda wẹ ọ mwẹ ẹmwata, ẹ ye vbe mwẹ, a ye vbe gualọ ẹe miẹn, rhunmwuda ẹmwata i rre ẹvbo, ẹvbo i de hẹnhẹn. Vbene ogieva ne ọ rrọọ, ẹmwẹ igho ẹvbo ebo na, emọ ni rre ẹvbo ebo, emwa ni winna vbe owa, u gha mu iwinna ne iran na wa rẹn nẹ wẹ ọmwa ne ọ yan iwinna ni igho ẹvbo ebo ye, odẹ ọvbehe iran ghi ya winna iwinna ni. Iran ma ghi suẹn emwi na dilo viọ, iran do suẹn na furro. Ọ do khian ne ọ wa miẹn ovbi ẹrinmwi, ọ wa gbe ẹre, erha ivbi iyeke ẹrinmwi dee ne ọ do nọ. Egbe emwi vberriọ ẹ ma, usun emwi ne ọ si eghian rre, usun emwi ne ọ si khẹko rre, usun emwi ne ọ si emwi ne ọ wegbe da oghian emwa ni rre ẹvbo ebo ẹre wa ni khin. Otọ ne emwa hia vbe dẹ vbe owa, emwa ni rre ẹvbo ebo gha do otọ, chairman idun ni gha wa rẹn nẹ wẹ, ẹ o, ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo yan otọ ni, ọ rẹn nẹ o, ọ miẹn igho ne ọ rhẹnrhẹn nẹ vbe igho na ya le mẹ idun le mẹ vbo, ọ gha ghi wẹ nẹ otọ ni ọ werriegbe ya khian ne ọmwa ọvbehe. Ọ vbe tama ọmwa ne ọ bọe wẹ iran vbe mudia nuẹn ne u bọe rhunmwuda wẹ ọmwa ne ọ yan na ẹvbo ebo ye, ọ te rre ubo owa ruẹ sẹ odukhunmwu ne ọ rre a ya fian nẹ vbe uwu oha, egbe emwi vberriọ ọ ma de yọ hiehie. Emwa ni rre ẹvbo ebo ni bun, te ni bun rhie igho vbe aza, iran rhie igho vbe aza ya do gha ru emwi vbe owa. Rhunmwuda ebo gha rẹn nẹ wẹẹ u fi ebeleku ye ẹmwẹ igho, a rhie nuẹn mọmọ, u rere vbe rhie werriegbe, ọ vbe ye vbene lapo yi vbe owa, iran do rhie ne ọ kpọlọ nuẹn, eso gha ruẹ, a wẹ I oya ya sinmwi ẹvbo ọmwa, wa gu mwẹ mu igho na rrie owa, ne I vbe ya bọ owa ye owa, a gha wa sun owa ni nẹ, igho ni a ma ghi gbele ẹre kua, eso vbọ, a do gie ibo owa ni sẹ odukhunmwu nẹ, ibọ sẹ odukhunmwu nẹ, a ke do tama ẹn ghe otọ ni ighẹ ọmwa vbe ehọ ka yan ẹn. Ẹn, ne u na ke ẹvbo ebo rre, ẹ u na wa dọ ẹghan, ẹ i rẹn na mu nuẹn. Banbanna nian, owa ni a ma ghi gua ru, ọ gbe, a do mu ọmwa ni fi osa ne ọ lẹghẹ lẹ, ne ọ khian ghi ra ha vbe ẹvbo ebo. Ẹ i re emwa hia ni rre ẹvbo ebo ọ vbe rre ogue, eso vbe rrọọ ne ọ wa vbe mwẹ igho, eso rrọọ ne ọ rre okpe iwinna, ọ vbe rre okpe iwinna ni, sokpan ẹ gha vbe wẹ ne irẹn vbe ru emwi ọkpa vbe owa, ra ne irẹn vbe mu imọto a rrie owa wẹ o, ne a vbe khian ne ọ vbe miẹn igho, ugbẹn eso, ọmwa na mu imọto na, ọ wa rẹn nẹ ghe ne ọ yan imọto ni ghẹ ẹvbo ebo yi, ọ ma ghi mu lẹ, ọ wo yi du imọto mu. Banbanna, banbanna, wẹ ọ gha ghi kpa nẹ, ọ do suẹn owa nẹ, ọ do suẹn imọto nẹ, ọ do suẹn ẹn na fi. Do owa nọ, ọ do suẹn, ọ do viọ eha ya yọ. Ọ miẹn ghe ne ọ yan owa rre, ọ wẹ ne eha ya ta, ne iran kpa vbe owa ni rre. Rhunmwuda wẹ, u ma ho ne ọ rre ẹvbo ebo ni ne ọ miẹn igho vbọ, vbene a khu ekhọe ne ọ wegbe. Emwa eso rrọọ ne ọ rre ẹvbo ebo, ne ẹ zẹdẹ vbe mwẹ iwinna, ne oghian wa goga lele erhan vbe irri khian. Sokpan, ẹ miẹn ọmwa ta ma vbe owa, rhunmwuda ọ gha do tae wẹ irẹn mwẹ iwinna, a i miẹn ne ọ yayi, ọ i ta kpa hia, ẹvbo ebo vbene ebo ya mwamwa. Ugbẹn eso wẹ vbe mwẹ iwinna, ugbẹn eso vbe mwẹ igho ne uwa ya do ukpọn. Ivbi ẹrrẹ ni vbe filo ọghe iran kua, wa wa vbe miẹn, u na vbe họ, u na vbe yọ, ọ vbe ye vbene a miẹn etu da dọ, eni hia mobọ gie orere we. Sokpan emwa i do a tae wẹ o, irẹn ma he miẹn igho vbene irẹn gualọ yi vbe otọ ẹvbo ebo, ma ni rre owa do a tae wẹ a, I ọviangbe, ẹ ho na rriọ, a rriọ mwẹ ehe nọ, u ma he rẹn, ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo gha gie vbe uhunmwu, emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ye eva vbe igbe ru, u do wu ikpẹn ẹsẹn nọ, u ma ghi wẹ ọnii emwi ne a ye 20 naira ru, u wẹ 200 naira ghẹ nọ, u do fian ba ẹre, egbe emwi vberriọ ọ ma de yọ. Te a ya si emwa ni rre ẹvbo ebo ghi iyeke. Eso vbe rrọọ, ọ wẹ ọ ma imọto ni ne u mu rre na, khian wẹ a wa lele wẹ a rrie eke na na khian emwi na ya dọlọ ẹre yi, u gha sẹ evba wa vbe mechanic wa ya ogu egbe guan, wa gha ru ẹnẹ, ọ gha kpa, igho, emwi ne ọ khẹke ne u dẹ 10,000, u wẹ 40,000 ghi nọ, ọ gha kpa wa do sun igho na ghi gha vbe iyeke. Okhuo ọkpa na, ọ na lele ovbi iye, ọ na lele a rrie eke na na khian erhan ne iran ya kan owa. Ọnii wẹ irẹn ma ho ne ọmwa rhọkpa rhie irẹn igho, ọ na wa khian iran wa sẹ owa, iran wa tobọ iran winna vba. Si a re, ẹ i re ovbi iye ya fi igho ne ọ rhie 800,000. Ovbi igbọ ghi do zẹghẹ ẹki ni ighẹ ọ ma gbe ovbi iye. Ọ na wẹ, irẹn ẹtin gu wẹ ghi do de erhan na, igho ne irẹn ya khian ne ọ tuẹn, te irẹn khian si ẹkẹ otọ, ọ na wẹ irẹn kue. Ẹ i re ovbi igbo na ya tama ovbi iye wẹ, u gha ru ẹdẹ orhie igho ruẹ ne ọ kẹre, ọ tuẹn, ọ rhie ruẹ rre wẹ, ne irẹn khian erhan na nuẹn igho vbenian, erhan ne iran dẹ ni, ẹ i re vberriọ, ẹ ọ bun sẹ, ọ bun, ọ kherhe sẹ ni, sokpan te iran gbẹn nọ rẹn bun, ne ọ miẹn ehe na miẹn ọghẹe vbọ, vbene a khu ekhọe. Ẹvbo ọmwa ho na mẹ rrọọ yi. Ovbi iye ọmwa gha ma, ọtiẹn ọmwa na ma vbe ẹgbẹe, a wa gie ọba dan gie iba ẹre ne ọ ye. A miẹn ọmwa ghe mu ọmwa egie nọkhua nọ, iran ni vbe si huan vbe ya si huan wẹ ọmwa i mwẹ ọmwa ọ ru sẹ. U gha mwẹ ọmwa ne ọ vbe tọn mu, u ma he rẹn uyi ne ọ rrọọ ruẹ egbe rhunmwuda wẹ ọmwa ne miẹn ọmwa ghe, ne a miẹn ọmwa ghe mu, usẹ ẹre oghian rẹn yi. Ọtuẹn na vbe a hia, ọ vbe rre ehe, ọ na mwẹ emwi ọkpa ne ọ vbe ru, wẹ gha vbe ọmwa vberriọ, u na rre owa, mudia kẹe, ghẹ gie emwa, ẹ rhie emwa ba egbe ne uwa ya mu ovbi iyuẹ ru. Erriọ ọkpa ya mu ovbi iye ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ na ya mu ẹve ne otu ikpata, ọ wẹ ne iran rra avbe iye, ọ wẹ iran gha rra ẹre ne a rhie ọghe irẹn ne irẹn vbọ. Emwi ghi hua ro nian, eni ye evba, iran ma miẹn ovbi iye vbe owa, iran na do a si ọtiọnrẹn ne ọ ya mu ẹve ne iran wo ko wẹ do rhie igho iran ne iran, ọ na do khian na iran na si ele egbe a rhie ọghe olakpa. Egbe uyinmwẹ vberriọ ba emwi ighẹ ẹvbo ebo, ọ ma mobọ de yọ. A deghẹ emwi ne ọ lọghọ, ọmwa ne ọ rre owa, wẹ rre uwu ovẹn. Emwa ni rre ẹvbo ebo na, ẹvbo na ọ titu. Rhunmwuda vbene Osanobua te ya mwamwa agbọn na, odẹ ẹvbo ima vbe odọ, Garden of Eden, Africa ọ ye, ẹ i rre otọ ẹvbo ebo. Rhunmwuda, Osanobua wa te tota, ọ na wa yi emwa ne khui. Sokpan, ẹki beleku ne emwa ni rre arriọba deba, I ta ẹmwata ma egbe deba, aho na rherhe fe na, ọ do ye ẹvbo ima wa kun use na na, I na miẹn wẹẹ a ma ghi kpa ghi ye ẹvbo ebo, a i sẹtin ghi bẹghe emwi ne ọ maa. Egbe avbe uyinmwẹ vbenian, ne a lahọ wowo, ne a si obọ vbọ, rhunmwuda wẹẹ agbọn na ẹ i re etẹbitẹ. Ugbẹn eso emwa ne uwẹ wa vbe miẹn vbe ẹre na, akhuẹ khian na ghi miẹn, wẹ gha do deba sẹ gha sẹ emwa vberriọ, ọ ma gba ẹre emwi ne ọ de yọ. U gha vbe rẹn wẹ u gha sẹtin vbe mudia ne emwa ni rre ẹvbo ebo ya ru emwi vbe owa. Ye ekhọe wẹ hia ruẹ, iran gha kpọnmwẹ uwẹ ẹse, a wẹ ne a ru ẹse na gha kpọnmwẹ. Ẹdẹ ne uwẹ a ya do rhie ọmwa vbe ehe mwẹ obọ do gha fi ọmwa ne uwẹ rẹn igho, egbe uyinmwẹ vberriọ, Osanobua ya fi ọmwa asan ne ọ balọ. U gha vbe rẹn wẹ u gha sẹtin ru iyobọ ne ọmwa ruẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ gha mwẹ owa ne ọ bọ, ya gu ẹbọ ẹse, ọ gha vbe mwẹ emwi ne uhunmwu ne ọ gie ruẹ ẹre, ta ẹmwata vbene emwi hia ye, rhunmwuda ẹmwata ẹre ọ ma sẹ ibeleku. Ẹki uwẹ ya suẹn owa ọtuẹn na bọ, wẹ na vbe ya vbe suẹn owa ẹvbi ọvbehe na bọ, ẹdẹ ghi rrie nian, owa ne uwẹ bọ ma he kpa, owa suẹn gha khara, egbe emwi vberriọ ọ ma de yọ. Emwi ne ọ ghi ye emwa ni bun, ọ gha ghi miẹn eghọẹn ne ọ ta ẹmwata ma rẹn, ọ do han obọ lele iran. Ọ gha ghi miẹn ọmwa ne ọ ma zẹdẹ rẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ ne ọ ta ẹmwata ma rẹn, ọ do han obọ lele iran, rhunmwuda wẹẹ emwa ni rre ẹgbẹe ne ọ te khẹke ne ọ ru emwi esi, ehia suẹn oghe ne a ta nẹ ba mwẹ igho. Vbene a ya dee na, vbe a lẹ egbe rrie na, de emwi ne ọ rre ogiẹ ne ọ fuẹtin, igho ọkpa ne a re nẹ vbe fo, ẹ vbe rrọọ, rhunmwuda igho ye obọ kan ẹsẹ rae nọ. Wa gia lahọ ne a ye ẹwaẹn ya gualọ ẹmwẹ igho. Ẹgbẹe ne ọ wa rrie aro ye ẹmwẹ igho ẹvbo ebo. Emọ ni rre ẹvbo ebo ne ọ rrie oya ẹre a vbiẹ, wa ye rhunmwu su emọ na, rhunmwuda wẹẹ idobo, I ka tae vbe eta ne ọ gberra wẹ idobo bun vbe odẹ ẹvbo ebo. Vbe ọ siẹ ne idobo na rrọọ? Ẹ i rhunmwuda te ebo wa vbe gu ọmwa gbinna. Ebo vbe gu ọmwa gbinna, u ma vbe hu iran ẹmwẹ iran vbe ho ruẹ re. Sokpan ọkpa nọ, ẹki a ma sẹ ọmwa na, ọ rrie ẹvbo ebo, ọ ya zẹ igho vbe odọ. Evbibiẹ eso nian, rhọkpa ma tutu ọmwẹ, iran ma tọ ọmwẹ ọghe ebo ni mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo, eni bun kpa nẹ ne owiẹ ba ẹmwẹ iwinna a ma sẹ ọmwa. Wa lahọ ivbi Ẹdo mwẹ ne wa rhirhi. Ẹmwẹ igho ẹvbo ebo na, ne a i ko ye ẹwaẹn ya ruẹ, u gha vbe rre owa, emwi na vbe de yọ nuẹn, vbe gie ọmwa ruẹ ne ọ rre ẹvbo ebo vbe gie vbe gba amẹ sa wọn. A gha ru iyobọ, iyobọ a vbe rrọọ, ehia, ehia ọmwẹ igho, ni bun vbọ ni vbe do ẹki, u ma mwẹ ebe nẹ ne u gha mwẹ emwi hia nẹ, u sẹtin vbe do ẹki vbe ẹvbo ebo, u te suẹn viọ owa eveva ye otọ vbe ẹvbo ebo, ọ rhie ẹghẹ, katekate emwa ne ebe zẹdẹ gue, ẹ i re emwi ne ọ khuẹrhẹ hiehie. Rhunmwuda, ẹmwẹ ebe ni gha do mu idobo rre nẹ, u wa miẹn emwa eso do khian okhuo ọba, ẹ i rọnmwẹ ọdọ rhunmwuda ẹmwẹ ebe rrọọ, ne okpia do dagie ikpa, ẹ vbe rhie okhuo, because ebe rrọọ. Lahọ ivbi Ẹdo mwẹ ne wa rhirhi, ne a ye ẹwaẹn ya ru ẹmwẹ igho ẹvbo ebo na. Ẹmwẹ igho ẹvbo ebo na, ọ gba agbọn hia obọ, Osa ne ọ gie ima hia vbe miẹn ehe iran vbe la ẹvbo na, ne ima rẹn vbene emwi hia ye hẹ vbọ. Emwa na ma na si okọ na dee ne iwanrẹn, wa lahọ wowo ne uwa miẹn mwẹ mwẹ yi, rhunmwuda iran wẹ ne a ta ẹmwẹ ma ne ọ ma mianmian, ẹre ọ rriọ vbe ukhu, ne a lahọ ne a mwẹ tohan, ne a vbe a mwẹ yabọ. Emwa ni rre ẹvbo ebo ne ọ vbe la ukpo nẹ ọghe iran, wa vbe ẹko vbe a si obọ vbọ, u gha mwẹ ọmwa vbe owa ne ọ vbe ọdiọn ne ọ ye vbe diẹn wẹ rhunmwuda ẹghẹ te u rre ẹvbo ebo, ne uwẹ do wa rhie obọ yan emwa ni diẹn wẹ hia uhunmwu, iran gha i guan wẹ, wa rẹn ghi mẹ lu igho yọ, wa khian lu igho yọ ne ima wẹ ne u ghẹ ye vbe rhie ọghọ ne emwa ni diẹn wẹ, la wowo. Rhunmwuda ẹvbo ebo na ni wa ni bun ni vbe ye owa, wa ye owa, egbe emwi gbọ na sunu vbe ẹvbo ebo, egbe emwi gbọ na sunu vbe ẹvbo ebo, wẹ a tie ebe vbe ẹvbo ebo, u na tie newspaper, u na ọmwa danmwehọ ehe iyẹn, wẹ a rẹn wẹ emwi eso ne ọ vbe sunu vbe owa, ọ sunu vbe ẹvbo ebo. Ne a wa do ya khian ẹvbo ebo, a ma miẹn egbe ọre eva vbe uhunmwu ota agbọn, a ma vbe miẹn ehe wughe, ọ si ẹre ne a na vbe wughe ẹrinmwi. Emwa eso rrọọ ne ọ wa rre owa ne ọ mwẹ igho sẹ emwa ni rre ẹvbo ebo, ne egbe agbọn vbe ọkhọ sẹ emwa ni rre ẹvbo ebo. Banbanna nian, emwa eso vbe odẹ ẹvbo ebo na, u miẹn ọ si ẹkun khian, eso si owẹ khian, rhunmwuda ovẹn ne ọ ma sẹ. Rhunmwuda ọ ye vbe na miẹn wẹ ọmwa ne ọ khẹke ne ọ rre eke ne ovẹn ye, ọ do gha rre eke ne oni ghi ye. Ẹmwẹ ne egbe ghẹ rhie sign eso ladian, wa lahọ vbe ẹdẹ ne wa rhirhi, ne a ye ẹwaẹn gualọ ẹmwẹ igho na, ne a ye ẹwaẹn ru emwi ighẹ ẹvbo ebo na, ẹgbẹe ni bun, ne ọ filo ugbe, ne ọ filo emwi ne ọ rhirhi a khin, Osanobua ne ọ mwẹ tohan vbe uwa, rhunmwuda wẹ ighẹ ẹvbo ebo na, ọ do ye emwi ni bun do ya sunu nẹ. Ọ ma, a vbe miẹn egbe ozọla nọ dee, wa wẹ ẹse kakabọ la wa gu mwẹ gha ta na. God bless you all. Subscribe to my YouTube channel. I love you all. Thank you very much. Thanks for your encouragement. Please do drop your comments and don't fail to share the video. Thanks.